Donc, bienvenue à vous tous, bienvenue à la diaspora, bienvenue à tous Mauriciens et Mauriciennes ki pou swiv e ki pe swiv nou dan sa konferans de pres la. Dabor, mo ti a kontan dir enn gran mersi a tou bann manm de Linion Moris, hein, parski vremem ena boukou de bann bon retonbe apre ki nou selebre le 1er me, e mintnan ki Linion Moris, nou konn nou lafors, nou konn nou kapasite dorganizasion, donk zordi nou bann kamarad o sin de Linion Moris e tre konfian, e donk mo remersi tou enn sakenn bann kamarad ki finn fer bann zefor pou ki Linion Moris se pozisionn kouma enn challenger for pou le prosenn eleksion zeneral. Alor la, an se moman, ena boukou de travo intern ki se fe, boukou de propozision dorganizasion, e nou pou kontigne fer apel a bann lezot group de extra-parlimanter, me sirtou, sirtou, sirtou a tou bann Morisien, Morisienn ki pe atann le vre sanzman. Alor, pa sanzman de bann dimoun, me sanzman di sistem ki Linion Moris inn propoze e lor lekel zordi nou pe gagn enn adezion nasional lor tou seki nou propoze pou ki nou sanz le sistem. Alor, se sa Linion Moris. Linion Moris, se linion de Morisien pou enn meyer Lil Moris, pou enn sanzman radikal, pou kapav dir, di sistem apre 56 an lindepandans, pou enn Lil Moris nouvo, pou enn Lil Moris zenn, pou enn Lil Moris meyer, pou enn Lil Moris ki pou apartenir a la zenerasion a venir. Alor sa, se sa nou mision, Linion Moris. Donk, le travay pe al bien dan sa sans la, e nou pou kontigne demann bann kamarad mintnan ki enn tipe eparpiye dan tou bann lezot sirkonskripsion de rezwenn Linion Moris atraver nou bann responsab o nivo de diferan sirkonskripsion, ou sinon o nivo de nou biro, o nivo Port-Louis, Quatre Bornes e Rose-Hill. Alor, kouma zot kone, nou ena trwa biro ki bien sitie dan Moris, e nou invit bann kamarad a rezwenn, bann kamarad ki pa pe reysi zwenn bann diferan responsab, me laport ouver o nivo santral pou nou akeyir zot, ou mem kontigne anvway nou zot bann demann atraver nou paz Facebook, et cetera. Donk, sesi di, mo pou pas zot toutswit kamarad Satis Ramratan. Mersi, Jean-Claude. Bonzour e bon apremidi bann sertin ki pa Moris e pou ki zot tir zot letan ekout le konferans de pres de noumem, Linion Moris, e de bann kamarad ki otour de latab. Antan ki responsab de dosie agroekolozi, azordi mo pou expoz devan tou personn ki pe get nou enn skandal konsernan lexportasion de zwayon ver lil de La Réunion. Ou kone, pandan ki lil Moris, pandan ki tou konsomater ti pe soufer pou gagn zwayon a lil Moris, oubien bann komersan ti pe fer santaz avek zot ki zot bizin aste 4 liv pomdeter pou gagn 1 liv zwayon, pandan se tan la, ena bann malin dimoun ti pe fer biznes avek zwayon o detriman de Morisien. Ti ena zwayon ki ti pe vini depi Lenn ver Moris, e nou aprann ki finn ena dizenn de tonn de zwayon finn swa direkteman detourne ver lil de La Réunion, swa avek la konplisite de Mauritius Agricultural Board, finn otoriz enn biznesmenn pou re-export zwayon ver La Réunion. Donk, azordi, mwa e Linion Moris pe poz sertenn kestion o minister de Lagro, o direkter de Mauritius Agricultural Board, eski li vre ki finn export enn prodwi ki sibvansione a Moris, ki kontrole lor linportasion e lexportasion, eski li vre ki finn re-export zwagnon rouz ver La Réunion pou ki enn biznesmenn fer profi? Eski nou poz kestion ankor ki se gouvernman la pa'nn tir okenn leson di Covid, pa'nn tir okenn leson de sistem ki zot ti met an plas, e sa pe kontigne zordi? Linformasion fasil a verifie, si lexportasion finn fer, tou bann kamarad ki dan domenn lexportasion, inportasion, ladwann pou ena ledone. Marketing Board pou ena ledone. Mo poz lakestion, eski se lapremier fwa ki pe fer se zanr de tranzaksion ou finn deza fer dan lepase? E ki se ke mintnan ki linformasion finn vinn piblik. Donk, lor zwagnon, mo le dir, Linion Moris, mwamem, mo ena ankor bann revelasion pou fer dan bann semenn ki pe vini, me deza la, mo le dir zot ki boukou de Morisien etone, ankoler, pa le konpran, kan ou, dan Moris, ou pa pe gagn zwagnon, ena dimoun pe fer biznes, pe avoy zwagnon dan lot pei. E mo pou termine par demann enn lot kestion. Eski se skandal de zwagnon, li enn parmi le rezon ki finn fer lansien minis de Lagro demisione ou revoke? Mo redir li, eski se enn rezon parmi dot rezon ki finn amenn a la revokasion e answit a la demision de lansien minis ki ti pe okip le portfey de minister de Lagrikiltir? La, nou atann a se ki nou gagn bann repons e mo kapav konfirm zot ki probableman nou pou anvway enn kestion parlmanter pou ki nou gagn bann linformasion exak ki nou kapav apre repartaz o pep morisien, rodrige e tou bann lezot kamarad. Vwala sa ki mo ti ena pou dir. Mo pas laparol a kamarad Jean-Claude pou li pas lezot intervenan. Mersi. Ben, mersi, kamarad Simplice. Toutswit, mo pas kamarad Palma pou so intervension. Bonjour mes chers compatriotes, bonjour les Mauriciens d'ici et d'ailleurs. Merkredi, lekip Linion Moris, nou ti ena randevou o biro elektoral. Nou zwenn le komiser e tou so lekip ki'nn resevwar nou pou ekout nou bann propozision. Mo pou fer enn rekapitilatif de nou bann propozision. Seki nou demande, se counting le mem zour, ki tou bwat res an plas, tou biltin res an plas. Nou demann osi ki counting fer dan la serenite, ki pena okenn problem par rapor o zeleksion. Trwaziem soz, nou demann osi pou ki evit boukou de tansion se zour la, bizin ki law and order aplike korekteman, parski sa afekte boukou le counting, parski bann dimoun ki pe kont le biltin, si ena bann tansion deor, zot pa travay dan enn serenite. Donk, nou demann ki ena law and order. Nou demann osi ki de merkredi, konpare a dot manm dezot parti ki vinn dir lamem soz ke nou, se zis pou raple ke sete nou ki avons di sa an premie. Donk, eski dan bann balot, nou pa kapav met foto de kandida? Donk vwala, sa se enn propozision de Linion Moris. Egalman, nou redemann enn rankont de nouvo avek le biro elektoral dans les semaines, les jours ou les mois à venir. Voilà, ça c'est une première chose. Tou Morisien ena enn dezir, preske tou. Zot tou anvi tir Pravind Jugnauth depi dan sa gouvernman la. Me pou tir Pravind Jugnauth, se pa par mazi. Enn sel zafer bizin fer, se al vote. Me pou al vote, ankor fo-t-il ki zot bizin et inskri lor lalis elektoral. Vote, mes chers compatriotes, se enn drwa. Me avan tou, se sirtou enn devwar. Mo rapel zot ki, en ce moment même, l'enregistrement des électeurs pe fer du 16 au 30 mai. Zot ena posibilite konekte zot sur le site de la Commission électorale, qui est le oec.gouvmu.org, e zot met zot nimero didantite e li pou dir zot si zot sur la liste électorale ou pas. Donc, ça prend même pas 5 minutes, mo'nn fer li il y a quelques jours. Donc, c'est très facile à faire. Deuxième chose, si zot pa le fer li sur ce site-là, zot kapav fer li par SMS. Zot tap 789, zot anvway elect espace nimero kart didantite, e donk zot pou kapav konsilte li via zot telefonn portab. Troisième chose, si par exemple ces deux propositions-là, zot pa'nn resi gagn zot lalis lor la, zot pou ena enn lot posibilite ankor, se zot pou kapav, pou trouv zot nom, zot pou bizin al dan tou bann sant de zot lokalite, bann sant de vot de zot sirkonskripsion. Donk, konsernan Moris, mo rapel zot, li ouver an semenn de 16 heures à 17 heures 30. Le samedi, ce sera de 9 heures à 13 heures. Konsernan nou bann kamarad a Rodrig, en semaine, ce sera de 15 heures 30 à 17 heures et le samedi, de 9 heures à 13 heures. Li tre fasil pou retrouv zot nom, e si zame, malgre tout bann informasion ki mo'nn donn zot, si zame zot touzour ena difikilte, tout lekip de L'Union Maurice, nou a zot dispozision pou gid zot, pou fer sa demars la, gete si zot nom lor lalis elektoral. Mersi. Mersi, Padma. Donk, tre inportan pou nou, parski pou rapel ki dan dernie eleksion, finn ena enn tre gran poursantaz de bann Morisien ki pa'nn resi vote. E nou, au sein de L'Union Maurice, nou, nou ena le sousi de sa bann Morisien e Morisienn ki pa'nn resi exers zot drwa demokratik. E nou, nou le fer tou, set fwa si, pou ki zot gagn zot drwa. Non selman verifie, me osi fer zot, si pena zot nom, fer zot anrezistre ziska lalimit ki kamarad Padma inn fek mansione. Donk, sesi di, finn ena deza, mo krwar, trwaziem fwa ki nou pe zwenn enn komision elektoral, hein. Donk, dan lepase, finn ena enn lalis de bann propozision ki'nn deza fer, ki mo sir lapres, bann Morisien okouran. Me ena enn ki mo tenir a ker e ki mo anvi remansionn li, se reintrodiksion de bann yard agent. E larezon pou mwa, li sinp, parski finn ena maldonn de lapar de bann sertin ofisie dan le deroulman de zeleksion, dan lakour de bann sant de vot, dan dernie eleksion, avek bann prev alapwi, avek bann temwagnaz de bann elekter ki finn raporte, finn fer bann canvassing, parski pena personn pou vey zot. E oparavan, kan ti ena bann yard agent, omwin bann parti politik ti ena enn drwa de regar lor seki pe deroule dan lakour lekol. Donk, mwa, mo revinn avek sa pwin la, parski sa, li pou evite nou gagn bann problem ki nou'nn gagne dan a Richelieu ladernie fwa, antrot. E mem a Sainte-Croix, kot finn raport mwa bann problem de mem zanr. Donk, sesi di, mo pas toutswit mintnan nou kamarad Nina Ramdini. Bonzour lapres e bonzour bann internot. Azordi, mo pou koz enn problem ki pe ena dan pei, enn problem saniter ki ena dan pei. Linion Moris demann nou gouvernman deratiz, fer enn kanpagn de deratizasion a efe imedya e li inperatif ki nou fer li. Ena bann sif ki mo pou donn zot ki inkrwayab. An 2022, ti ena 40 ka e de dese, setadir depi zanvie ziska desam. An 2023, ti ena 37 ka avek enn dese. E asterla, o bout de 5 mwa, setadir depi zanvie a me, ena 27 ka e sink dese. Alor, mo pa dir zot si nou prolonz sa, alor ziska desam ki pou arive. Minis Jagutpal e so lekip bizin proaktif. Savedir kwa sa? Savedir ki nou dan Moris, nou kone ki savedir bann problem d'infeksion, de, kouma mo pou dir sa, de maladi ki kapav fer de sort ki so bann vekter aret sa bann vekter la. La, nou ena enn lera. Lera, li bien intelizan e li gagn boukou piti. Donk, si nou pa aret li, sa pou kontigne. E anplis la, nou gagn lapli. Zot kone ki lapli, li fer delo stagne, e si sa bann lera la pe ena bann exkreman, exkreman, mo pou dir zot, se kaka, an fin de kont, e lirinn, kan ena delo, li rant dan sa delo la e kapav al partou, non selman dan nou bann legim, me osi dan nou bann lakaz. Zot trouv sa dezas ki nou gagne la e ki pe kontigne gagne, parski lapli pou kontigne, vous autres. Nou pa kapav aret fer lapli tonbe. Donk sa pou kontigne. Kot gagn sa lera la? Gagn sa dan bann kanivo. E malerezman, bann kanivo, kan ena lapli, ena li bouse, e bann lera zot viv lor tou sa bann brans nouritir ki bloke dan sa bann dren la. Nou bizin, lera li partou kot ena salte. Bizin izienn, mo pou repet li 10 fwa. Izienn, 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 nou pa kapav fer otreman. E zot pou trouve, se tan-si, finn ena lera mem dan lopital, ena dan bazar. Mo krwar zot tou inn deza ale. Mwa, mo dan Curepipe, mo kapav dir zot, trouv lera, la, bazar Port-Louis, se parey. Trouv lera partou. E kot so bann sipermarse la. Donk, zot bizin, lezotorite bizin fer de sort ki anlev tou sa bann lera la dan pei. Se so devwar sa gouvernman la. Lepep depann de li pou res an bonn sante. Ena boukou prekosion ki kapav pran. Parski sa bann bakteri la, zot rant par lizie, par nene, par labous, me osi par bann ti blesir ki kapav gagne dan lame e lipie. Donk, bizin met legan, bizin met bot kan bann dimoun al dan bann san kann ou mem dan lakaz, parski delo ki gagne, dayer, li inportan ki fer bwi delo avan nou bwar dan lakaz. Bizin netway bann legim, nou met 2 kwiyer asoup de javel dan 1 lit delo, nou kapav netway nou legim, e tou bann bwat konserv bizin netwaye, bizin swiye. Parski si nou pa fer atansion, sa pou kontigne. Mo ena enn lexperyans ki mo ti a kontan partaze ar zot. Parski se pa enn kalamite ki ou gagn leptospiroz. Dan La Réunion, mo ti ena enn ka, enn malad ki ti gagn leptospiroz e donn li enn for doz dantibiotik, li'nn geri. Donk, mo pa konpran kouma ena otan mor, otan dese dan Moris akoz leptospiroz. Se enn maladi ki grav. Ena trwa fwa plis mor ki dan COVID-19. Me malerezman, li pa enn pandemi, donk nou pa kapav fer bann mezir ki pran pandan pandemi. Me li enn andemi. E pou termine, mo pou koz lor ladeng. Depi desam a me, finn gagn 5900 ka e wit dese. La osi, li grav, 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 parski nou pa kapav kontigne bann dimoun mor. Moris ena enn listwar. Nou'nn gagn malaria, nou'nn eliminn li. Nou'nn gagn chikungunya, parey. Me kifer nou pa kapav eliminn sa moustik tigre la, ki vekter pou gagn ladeng? Sa osi nou kapav aret li. I sifi ke sa minis la, li al get kouma ti pe fer avan, li avek so lekip, e li vreman pran sa travay la o serye. Eski minister lasante li satisfe avek seki li pe done kom prekosion dan radio, dan televizion? Il faut croire que non, piske bann ka deng pe kontigne. E mo demann li fer enn tigit petet plis zefor e gete kouma kapav, la osi, eradik tou bann moustik tigre. Mo fek gagn enn ka, enn dimoun inn koz mwa lor Meat Authority, Mauritius Meat Authority. Aparaman, ena boukou, boukou problem avek zot. E la, mwa, mo'nn telefonn non selman le minister, mo'nn telefonn le boucher e mo'nn telefonn le veteriner. Zot inn bien avar, zot pa'nn dir mwa boukou zafer. Me sa dimoun ki'nn donn mwa sa informasion la, aparaman ena bann lapat bef ki ti infekte e ki zot inn tire depi marse. Mintnan, kan lapat bef inn infekte, kapav et zanimo la osi inn infekte. Savedir so lakwis, et cetera, li inn monte. Nou demann le Mauritius Meat Authority vinn avek enn kominike pou explike ki zot pe pran sa o serye. Seki nou ti a kontan kone, eski sa laviann la vinn depi Lafrik di Sid? Eski se Socovia ki okip sa? Nou pe zis poz kestion, parski nou pena okenn informasion ankor. E le veteriner, efektivman, li'nn dir mwa, nou avoy enn mail avek tou sa bann kestion la. Me antretan, ant li avoy enn mail e li reponn mwa, kapav ena dimoun gagn salmonel e gagn diare, vomisman e tom tre malad. E mo kapav dir zot ki avek salmonel, kapav ena osi bann mor, bann dese. Voilà, Jean-Claude, merci beaucoup. Mersi. Toutswit, mintnan, mo pas kamarad Rao. Alor, mo dir enn gran bonzour a tout lafami morisienn. Rama Valayden, depi so zenn az, depi so zenes, tou bann Morisien konn so konba pou laliberasion de Lapalestinn. E sa dernie 20 an la, li finn ekrir preske tou le semenn dan bann zournal, finn ena deba dan bann radio, li'nn partisip dan bann manifestasion, e li finn koz lor Lapalestinn pandan preske 40 an. E sa dernie 20 an, vintenn dane ki li, sa konba ki li'nn amene la, finn rekonet lor lasenn internasional. Alor la, pandan ki mo pe koz avek ou, li invite par le gouvernman tirk dan enn gran konferans sir tout le problem, problematik de Lapalestinn, lavenir de Lapalestinn, lindepandans de Lapalestinn. La, aler ki mo pe koz ar ou, Rama Valayden pe pran laparol dan sa konferans la, dan Latirki. E pandan ki li pe amenn enn konba pou Lapalestinn, rekonesans internasional lor sa konba la, isi a Moris, Pravind Jugnauth finn servi li enn papie kot pe pourswiv li an difamasion de 50 milion roupi, parski Pravind Jugnauth inn ofanse kan Rama Valayden, li pe dir, Pravind Jugnauth pe dir ki dan enn kongre dan sirkonskripsion nimero 1 pou mobilizasion pou le 1er me, ki Rama Valayden inn akiz li d'enn kriminel. Inn dir ki Pravind Jugnauth inn touy dimoun, seki Pravind Jugnauth inn servi dan enn mizandemer. E tout Linion Moris, so biro politik, so bann aktivis antie Moris, nou solider deryer Rama Valayden pou sa kes ki Pravind Jugnauth finn mete. E ler mo'nn koz avek Rama Valayden, ler nou, tou bann kamarad, nou'nn koz avek li, li dir nou, li, li akey sa favorableman. Okontrer, se enn lokazion an or pou li kapav amenn Pravind Jugnauth dan box, pou li kapav interoz Pravind Jugnauth. E anmemtan, Pravind Jugnauth pou gagn lokazion, li osi, pou vinn montre a lanasion, pou vinn explike ki zame li'nn donn lord pou touy dimoun. Li pa enn kriminel, li pa enn koronpi, seki li'nn dir dan so mizandemer. Donk nou solider avek Rama Valayden e nou pe atann sa le 30 me, si mo pa tronpe, pou bizin vinn Lakour Siprem. Mo espere ki Jugnauth pou azir kouma enn vre Premie Minis, kouma enn Premie Minis responsab pou vinn reponn a bann kestion. E mo gagn linpresion mwa, personelman, mo gagn linpresion ki Pravind Jugnauth inn rant dan sa piez la. Nou, nou'nn fer nou kanpagn, nou'nn al explike, depi 5 an nou pe explike lakoripsion, nivo lakoripsion a Lil Moris. Nou'nn explike kouma Pravind Jugnauth inn lav lame avek lapopilasion, li'nn les ladrog vande dan sa pei la, li'nn kolabor avek bann marsan ladrog. Zordi bann dimoun pe soufer, alor li bon, li pran lokazion pou li vinn reponn a lanasion ki li pa fer nanye dan sa bann zafer ki nou'nn repros li dan nou bann meeting, dan nou bann konferans de pres pandan sa dernie 5 an la. Alor, nou solider avek Rama Vaiden lor la, e nou pou atann sa kes la, le 30 me, de pie ferm. Mersi. Mersi, toutswit nou pas. Alor, bonswar tou lemonn, tou bann internot, tou bann diaspora, e mersi lapres pou zot fidelite. Azordi, mo parl ar zot dan enn kontex partikilie, setadir lafet de mer, ki pou ena lie lasemenn prosenn, dimans 26. E normalman, se enn fet ki tout le fami selebre, tou dimoun kontan, et cetera. E dayer, nou trouve tam-tam komersial la inn deza koumanse. Me nou, kan nou al lor terin dan Linion Moris, kan nou kotway bann dimoun dernierman, e kan nou pe, parski nou pou fer kiksoz pou lafet de mer, nou realize ke le kontex set ane si, li toutafe diferan. Latmosfer, li tre pezant, parski ena enn kontex tre difisil kot bann mama pe retrouv zot avek bann zanfan droge e bann problem ki kaziman terifian. Raouf fek koz problem ladrog ki Rama inn denonse toultan, ki nou tou denonse dayer. Me la, mo krwar nou'nn fransi enn letap vreman kritik. E la, nou santi vreman ki sa fet de mer la, li pa enn fet de mer kouma tou fet de mer, parski vreman bann fami pe viv bann moman tromatizan. E mo krwar pena nanye pli terib pou enn mama, kan li trouv so zanfan tom dan ladeseans, ki li trouv so fami detwit e ki limem, bien souvan, li maltrete, parski bann zanfan pe oze mem azordi bat zot mama, bat zot papa, kokin dan lakaz, anfin fer tou kalite kiksoz pou kapav droge. E lakestion ki mo poze mwa, ki nou poze nou o sin de Linion Moris, kisannla ki'nn fote? Kisannla ki sipoze konbat ladrog? A ma konesans, le premie, se le gouvernman. Li bizin enn desizion politik, enn volonte politik pou kapav konbat ladrog. Dayer, le Premie Minis mem ti dir ki li dispoze, ki li, mama, li pou fer tou pou kas lerin bann trafikan ladrog. E limem inn dir ki mafia inn infiltre tou bann institision. Me kan mo'nn get bidze, mo'nn vreman etone kan mo trouve ki pou lafors polisier, kot ena 11.8 miliar de roupi alwe a lafors polisier, e tenir bien, ou kone konbien alwe pou laseksion drog, pou lit kont ladrog? Mo get bien mo sif, mo pa dir de betiz. 329 milion. Alor, explik mwa, kouma sipoze kas lerin bann baron ladrog, kouma konbat lamafia, avek lor 11.8 miliar, 329 milion selman pou konbat ladrog. E anplis, ena selman 449 dimoun dan sa seksion la ki sipoze al konbat tou sa mafia la, tou sa problematik ki pe arive la. Dan Linion Moris, nou pa dakor ar sa ditou e nou dir se enn fayit total de lapar di gouvernman. Nou, nou pe dir ki nou pou met 1500 polisie anplis dan sa seksion la e nou pe dir ki nou pou met 1.5 miliar anplis pou le konba kont ladrog. Parski nou fatige trouv nou bann zanfan pe mor dan kwin semin, overdose, pe bate, violans. Anfin, se terib. Kot nou'nn arive la, se terib. E mo rapel zot osi ki Linion Moris, sel parti ki'nn propoz enn minis de Linterier, ki pou kapav vreman okip laproblematik de ladrog, de lakoripsion e tou bann fleo ki pe ena dan sa pei la. E mo fer enn lapel a tou bann ki pe get nou, a tou Morisien, a tou Morisienn. Kan zot al vote, swazir enn bon lekip. Linion Moris, nou ena lasinserite, nou ena ladeterminasion, nou ena lekonpetans, nou ena tou dimoun, nou ena tou kalite ki bizin pou nou kapav zer lepei efikasman. E ou vot, li inportan. E Linion Moris la, li reprezant lalternativ. Nou'nn fatige avek bann parti tradisionel e mo panse ki Linion Moris vreman enn boufe der fre sur lechikie politik. E pou termine, mo ti anvi dir zot ki Linion Moris, nou pou selebre, biensir, le kontex difisil, me nanpes ki nou pou akeyir bann mama ki pe soufer, le 25 me, samdi, nou pou akeyir bann mama pou nou ankadre zot, pa selman selebre, parski kouma mo dir zot, se pa vreman lazwa, me nou pou ankadre zot, nou pou ekout zot e nou pou fer tou nou posib pou nou gard zot pandan enn ti moman, parski bann mama, nou ena enn sel, tou dimoun ki lor later, nou ena enn sel, e vreman, mo anvi osi profit lokazion, o non de Linion Moris, swet a tou bann mama enn tre joyeuse fête de Pâques, fête des mères, pardon, excusez-moi, fête des mères, malgré que le contexte soit très difficile. Mersi. Mersi, Myria. Donk, nou pas bann zournalis pou bann kestion, si ena. Donk, se vre ki sa konba kont ladrog la, pou Linion Moris, li pran enn plas primordial dan nou konba, parski vremem nou sosiete pe konpletman detrir, nou sosiete, bann fami, bann selil familial zordi afekte, ki li swa dan lavil, ki li swa dan bann vilaz. Donk, li nepli posib ki kontigne koumsa. E pa kapav sak fwa ki kan MSM o pouvwar, ki zafer la pran plis lanpler o nivo pei. Donk, bizin kone bann dimoun kouma Deodhani, bann dimoun kouma Navin Krishna, bann dimoun kouma Franklin, entre autres. Ena ankor bann non, kan ariv ler nou pou dir. Bann dimoun ki nou kone ki zwe rol zot zwe, ki raprosman zot ena avek bann dimoun ki ena bann responsabilite o sein du MSM. Donk, si zordi ena enn lese-ale dan sertenn rezion, bann ki pe kontigne fer zot biznes san okenn inkietid, au vu et au su de tout le monde, lor enn ti latab avek enn parasol, e pe distribie, pe vann gato piman. Moi, je l'ai vu de mes propres yeux dan Batterie Cassée, parski mo fer enn sime ki mo fer souvan. Donk, eski ena lezot plas ankor, hein, me zordi, pena selman Batterie Cassée, zordi, dan lesid, dan nor, dan les, dan lwes, zordi, ladrog inn fini rant partou e boukou mama. Ou pe soufer, mama, ou pe soufer, granmer, ou pe soufer, fami. Ou nepli kapav. Donk, kisannla ki pou sanz sa? Ena zis Linion Moris, ki ena lasinserite, ki ena le devouman, ki sansib a ou problem, ki sansib a ou soufrans. Se nou ki pou amenn sa sanzman la. Parski nou le fer seki nou dir, nou panse. Nou isi, nou viv dan bann kartie kot nou trouv tro boukou soufrans. Donk, Linion Moris pran enn langazman pou ki nou eradik ladrog. Donk, si nou pa resi eradik li, nou pa pou tom lwin. Me lavolonte pou le fer, se nou ki sinser dan sa konba la, parski finn ena bann gouvernman avan e apre ki finn siksede, problem la pa finn rezoud. Donk, nou bizin sa disan nef la. Nou bizin sa dimoun ki kapav pran bann langazman e bann dimoun ki pena okenn kastrol. Ou zenes, ou bann nouvo ki pe revinn zwenn Linion Moris, ou ena sa lespwar la, ou sir ki nou pa pou desevwar ou. Donk, kontigne donn a Linion Moris ou soutien, ou lafors, e ansam, nou pou bizin amenn sa gran sanzman an profonder, pa zis dan ladrog, me tou seki nou mansione pou fer. Vwala, mo pou terminn lor la, e mo pou demann mo bann kamarad o sein de Linion Moris, kontigne le bon travay ki nou pe fer partou dan le 20 sirkonskripsion, parski mo sir e sertin ki lasolision pou Lil Moris demin, se dan linion. Se linion, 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 linion de tou bann Morisien, Linion Moris. À vous, messieurs, dames les journalistes, si vous avez des questions. Deziem kestion, misie, sa plis konsernan li zwayon. Eski ou kone kouma sa exportasion ver ladrog se fer? Ou le enn presizion? Non, ekoute, nou konn plizoumwin period. Me seki inportan konpran, eski sa period ki nou pe koze la pa finn ena lot avan sa? Ok? Me mo kapav dir ou ki pa'nn fini la apre. Me avan sa, nou pe get ransegnman, epi la, sir seki nou pe dir, li tom enn peryod pandan lapeniri ki nou ti ena fas. Pa sa ki nou pe ena mintnan, me avan sa. Mersi.